السلام عليكم خويا مصطفى، كي داير؟ بخير؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ امورك هانيه؟ Maintenant, c'est à moi de te poser une question et je vais t'envoyer une expression que l'on dit couramment et هاد l'expression هادي يمكن لنا نطبقوها على المسألة ديال la mission ديال les SIAP. Hein. Que veut dire mettre la charrue avant les bœufs? Que veut dire mettre la charrue avant les bœufs? Allez, salut. Ciao, ciao, bye bye. Bonjour cher Hicham, ça va? Tu vas bien? Alors, خويا, je suis pas doué comme toi dans le français, mais je vais faire le mon mieux pour répondre à cette question. Donc, l'expression de mettre la charrue avant les bœufs est un proverbe. Donc, c'est un proverbe français qui signifie qu'une personne ou une organisation agit de manière incorrecte en inversant l'ordre logique des choses. Cela se produit lorsqu'on tente de réaliser une étape ou une action avant d'avoir accompli les prérequis nécessaires. Voilà. Ça veut dire en arabe, يعني دير الثور قدام المحرات. Ça veut dire هنا كتعني بحال واحد كاينه واحد المجموعه، واحد organisation اللي كتاخذ واحد القرار incorrect et inversant، يعني ça veut dire ما كتاخذوش en ordre، ما كتاخذوش بواحد القرار اللي هو مهم وماشي منطقي. هاد الشيء كي il reflète، يعني كيعطيك واحد كيلعب واحد الدور اللي هو يعني سلبي باش ان هاد القرار اللي اتخذ، لانه اتخذ بواحد الطريقه لانه ماشي بطريقه يعني عقلانيه. Donc l'origine de cette expression remonte à l'époque où l'agriculture était une activité essentielle pour labourer un champ. يعني هذا المثال تعطى في واحد الوقت، يعني في 16 siècle، باش كيفاش الانسان يحرث الارض ديالو. Donc il fallait atteler les bœufs à la charrue et les laisser tirer pour qu'ils tracent le sillon dans la terre. Si l'on plaçait la charrue devant les bœufs, ils ne pourraient pas la tirer et rien ne serait accompli. Donc, يعني هذاك الثور هو راه déjà عارف الطريق ديالو، يعني كدير ليه la charrue وراه هو كيعرف الطريق ديالو وعارف كيفاش يحرات، كيفاش غادي يدوز من هنا. Donc il a l'habitude. Donc il faut les laisser prendre leur chemin et après, s'il a quelque chose à faire, vous pouvez les remettre en ordre. Donc, transposé dans la réalité vivante, cela signifie que lorsqu'on entreprend une tâche ou un projet, il est important de respecter un ordre logique et de ne pas s'écarter de la séquence appropriée. Par exemple, si l'on veut construire une maison, il serait absurde de recommencer par la décoration intérieure avant d'avoir terminé les fondations et la structure de base. De même, dans un processus de prise de décision, il est important de collecter toutes les informations pertinentes avant de tirer des conclusions. Voilà. يعني هذا المثال عنده واحد الدور كبير، لانه كيعطيك واحد كيقول لك ان قبل ما نبدا نبني واحد الدار ما خصنيش نفكر نعطي كيفاش l'aménagement intérieur. كيقول لك انا غادي نبني الدار، donc غادي ندير الصالون هنا، غادي ندير الكوزينه هنا. اسيدي، بني الساس هو الاول بعدا، حط الساس، قادو، قاد الطبله ديالك، قاد المسائل ديالك، دير الحديد، دير المسائل، et après ملي غتولي عندك المساحه مقاده، ديك الساعه رسم فين غادي دير الكوزينه، فين غادي دير الصالون، فين غادي دير كذا. Donc voilà. Donc هذا المثال هذا عنده واحد الاهداف كبيره في الحياه ديال الانسان. Donc en général, ce proverbe nous rappelle l'importance de la planification, de la logique et de respecter de l'ordre des étapes pour atteindre. nos objectifs de manière efficace. Il nous met en garde contre la précipitation et l'impulsivité, en soulignant l'importance de suivre une progression appropriée dans nos actions. Donc voilà, j'espère bien donc هذا الكلام كما قال donc في la question هشام ما عطاني واحد la question. Donc هذا المثال il reflète dans notre vie professionnelle et dans notre vie quotidienne. Donc ne vous précipitez pas. Si vous voulez prendre quelque chose ou bien vous méritez une chose, vous l'aurez. Mais il faut que vous donnez vos compétences, vos capacités, ce que vous savez faire. Donnez ce que vous avez faire et partagez ce que vous avez faire avec vous, vos proches, vos amis, vos collègues. Ne soyez pas mélangeurs entre la vie professionnelle et la vie personnelle. Donc, c'est ça la réponse de votre question, Hicham. J'espère bien que j'ai bien assimilé, que j'ai bien compris votre question. Et j'attends votre retour. Allez, à plus. السلام عليكم، كي داير السي مصطفى؟ بخير؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ امورك هانيه؟ الله يحفظك وسيدي، ما عندي ما نتسالك. C'est très bien, très bien, très bien expliqué, c'est précis, c'est clair. هو هاد l'expression هادي on la retrouve dans tous les secteurs, n'importe quel secteur professionnel ولا فهمتي, que ça soit par exemple في la cuisine par exemple, tu peux pas ما يمكنلكش تسبق un aliment قبل من un autre aliment, parce que الا سبقتي هذاك قبل من واحد اخر la recette ما طلعش مزيانه، فهمتي؟ يعني tout est question de réflexion et de كاين un ordre chronologique à suivre. وهذاك l'ordre chronologique, si on ne le respecte pas, le résultat ولا les conséquences seront désastreuses. احنا راه عارفين هاد المسألة هادي، فهمتي؟ يعني في جميع المجالات راه كاين un respect ديال une suite logique qui doit être maintenue pour arriver à un très bon résultat. Donc je n'ai rien à dire à cela, c'est très intéressant et je te félicite, c'est très bien. Allez, bon courage. Ciao, ciao, bye, bye.